Tupung isergangndu kiam lau. Megi perentahndu, lawes ia minter. I bas deleng-deleng nari malem kuse me lau e. Ku bas ingan si isikapkenndu iberna. Itetapkenndu baleng-baleng si la banci ibentasina, maka ola nai nari itangkurina doni enda. Isemburkenndu sumbu lau i bas baluren-baluren nari, i bas kelam uruk-uruk nari maleren lau anak. Lako ndai minem kerina rubia-rubia si imbalna. Gelah ola nai muas kalde kerangen. Ndeher i bas lau anak e nari ibahan perik-perik asarna, rende-rende ia i datas dahan-dahan. I datas langit nari iusekenndu udan ku deleng-deleng, dingen dem doni enda alu pasu-pasuna. Ipeturahndu dukut-dukut guna rubia-rubia. Kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Dingen ibahanndu anggur si periahken atena, minak saitun si erbanca meriah akapna. Pangan guna mereken gegeh man bana. Turiken kami si ngejapken kami kerna bahan pas sendah, kami buat Mazmur 104 ayat 5 seh 10 ndai. Tema doni ingan tading si kerina inempa. Jun, ia Mamre meteh maka kerina tinempa Dibata e sada inganan tading, tapi sada rumah ras manusia. Keduaken, nunjukken hubungen kerina tinempa ras manusia makna ras kekayaan. Jadi, adi bage kami ndai pustaka enda banci ibagi kami jadi dua bagi. E me ayat 5 seh 9, e me kerna kebesaran Tuhan, tapi uga belinna kuasa Dibata i bas pemazmur nuriken kuasa Tuhan i bas pengejapenna, si nehenna i bas sekitarna bage. Tangkas je ikatakenna maka doni enda tantangna nari dem alu lau. Ketinggian lau adi igambarken pemazmur seh ku tinggi gunung, itutupina gunung. E maka alu kuasa Tuhan, tapi ituriken pemazmur jenda maka banci nge Dibata e menyuruh ntah pe merentahken lau e gelah surut, ntah pe gelah banci jadi mata lau, jadi lawit, janah doni enda pe la dem alu lau. Maka sikap kerina tinempana kari si itempana i bas doni enda. Bagian keduaken e me Mazmur 10 seh 15, je ituriken ntah pe ilukisken i bas toto pemazmur, maka si enggo ilakokenna si pemenang. Sipuji Tuhan Dibatanta. Tah sada rumah ras manusia. Keduaken nuriken hubungen kerina tinempa ras manusia man anak KAKR. Jadi, jenda enggo isuratken pemazmur, maka tinempa Dibata e tuhu ras-ras kita si njagaisa, ula kita ncedaisa. Iaturken Dibata kuga kin perdalimen lau enda, karna inganna si sikap, lau anak ibahanna ka kuga gelah seh ku duru-duru doni. Jadi, jenda tuhu-tuhu i ja kin Dibata ndai nempa doni enda tuhu-tuhu kin memang guna manusia kuga gelah terjadi proses hidup si mehuli i bas tinempana. Ibahanna ka jenda suan-suanen, perik-perik, dukut ras udan. Jadi, jenda memang iarapken Dibata terjadi kesinambungan kerina i bas tinempana i bas doni enda. Jadi, jenda bagi judul perikop ta ndai membangun kesadaran lingkungan hidup bagi menciptakenna. Kita lanai bo mencipta i suruhna, tapi menjaga kai si enggo iberekenna. Jadi, Sendah. Temanta pentar makeken gelah Mamre pertama meteh maka kerina tinepa Dibata Esa. Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Ku gelem pedar ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Dingen kawali tinepana. Uga la Dibata njaga tinepana ndai. Tentu iperingeti Dibata man banta manusia, alu bage kita isuruhna jaga tinepana e. Nang uga la Dibata njaga tinepana ningen, Dibata si la idah. Me bage maka kataken secara teologina, kita erkiniteken man Tuhan. Jadi Tuhan nuruh kita umatna, manusia si erkiniteken man Tuhan guna jaga tinepana si bas doni enda. Jadi cara ndai, ula sicedai tinepa Dibata si lit bas doni enda kerinana. Bagi contoh i bas televisi akapndu. Harimau pe la banci ibunuh, padahal enggo terekamen manusia si bas Pekanbaru. Ioksigen ka ia ku tempatna ku hutan. Lang terbunuh ndai, bagi buaya pe la bunuh. Ular kobra Jakarta idah kerina. Isuruh pemadam kebakaran, tangkap, ulihken ka ku jo. Arah Dibata nuruh ku ah ndai pemadam kebakaran. Lang bunuh misalnya ular kobra kap bunuh. Banci la ditangkupna manusia si Jakarta ndai. Ya, tapi manusia si gundari enggo serakah rapuh lagi. Termasuk kayu-kayu ndai pemerintah itabah guna kepentingan pribadina, guna pebayak dirina. Ya, sebenarnya dulu ya, kali malas. I bas tema doni ingan tading kerina tinepa Dibata. Jadi, piga-piga minggu si lewat, bahan bimbingan PA Mamre enggo jelas. Uga Dibata menciptaken secara seimbang kerina si lit i bas alam enda. Tentu la sikejap dungna enggo keri kari lau bas lau, bas lau, Lau Belin, si mata air sumbulna. Erkiteken ipekeri la enggo pernah irawat. Sebab kita butuh. Maka bas pangan pe bage nge, kita pe termasuk encedai pangan e nge. Encedai doni enda pasti erkiteken tamakna ia, palan enggo bayak nge ia, hanya saja kurang bayak atena, e makana irambahna ka hutan mulihi untuk pebelang sawitna. Melala sidah gundari enda bas daerah Pekanbaru, adi sangana kin pe me usur si dat berita makana melala asap erkiteken pembakaran hutan bas daerah Pekanbaru. Ise si ku je, rata-rata kita kang si arah Tanah Karo melala ku je guna untuk memperlebar lahan sawitna. Em erkiteken lit ketamaan ndai, lit sawitna 10 hektar, tambahina atena. Jadi, kai-kai saja banci lakoken kita guna nanggulangisa, kita si reh bas berngi si sendah, puji Tuhan ninta, dat si berita si meriah si bas berngi si sendah, makana salah sadana mungkin bagi kata Mamre si lebe ikut kita melestariken, ula ikut kita mencedai. Amin enggo sempat si cedai, si lestariken ka ulihi, si suan ka ulihi, bage ia. Adi mencakup terlampau jauh, daerah lingkungenta sendiri saja, daerah rumahta, lingkungenta, pekarangenta, si suan buah-buahan mungkin, me banci em salah sada cara si pake. Erkiteken kita enggo ipercayai Dibata guna nguasai ras ngusahai kerina si tinepana. kita si anggap Dibata si layak ipercaya. Uga kin kalak si layak ipercaya ia, berarti harus bertanggung jawab atas kepercayaan si ibereken Dibata man banta. Bujur. Doni ingan hadir kerina si nepa, alu tuju si pertama, gelah Mamre meteh maka kerina tinepa Dibata e sada ingan tading, tah pe sada rumah ras manusia. Si peduaken, gelah Mamre nuriken hubungen kerina tinepa ras manusia man anak-anak KKR, sesuai dengan ikutken palasken KKR tanggal 10 April itu. Jadi, arah renungenta i bas berngi enda ipebetehken man banta erkelangken Masmur 104 ayat 5 seh 15. Ituriken pertama kerjina i bas ayat 5 makana Dibata nge si nepa doni enda, mulai dari yang tidak ada menjadi ada. Artina, itepana doni enda labo erkite-kiteken enggo lit bahanna. Nah, enda kita erbahan roti, me enggo lit tepungna, gulana, kerina. Tapi enda dari yang tidak ada menjadi ada, dari yang belum ada menjadi ada. E me Dibata si benakenca. Jadi, arah ayat 5 enda sieteh makana i bas Dibata benaken nepa doni enda, labo ia ngukurken kerna hanya bertahan 1-2 hari. Tapi ibanna me palasna si nteguhna, nina pemasmur enda. Gelah ndigan pe labo ia beling, ndigan pe labo beling. Jadi, Dibata nepa doni enda alu nukur dingen ka pe erbahanca maka doni enda layak pake dalam jangka waktu yang sangat lama, pergantian keturunan yang sangat lama, kan? Adina sieteh zaman sebelum Masehi dan sesudah Masehi, e me kalenderta, enggo me piga ratus ribu tahun e. Dari zaman Yesus saja sampai sekarang baru 2000 lebih tahun, oke. Ope denga e ka pe enggo me lit doni enda, bumi enda, ingatta kari enda. E me itepana doni enda alu teguh nina, setelah labo beling. Jadi, rikutken pemahamenta, kerna biasa min kita adina siukurken, adina kita belanja barang yang tahan kuat, tahan lama, aminna pe ntah merga hargana, mungkin jadi prioritas i bas kita. Ma bage, tah siukurken sepatunta, agak mahal pe labo dalih, gelah 2 tahun e la ka kita kepelan, sanga dalan kita, tawaina ka kalak si deban, ma bage. Ngukurken makana kualitas adalah hal yang paling penting. E me menurut pengakap Dibata i bas nepa doni enda. Kenca itepana doni enda, hal si peduaken i je, si jadi bahan renungenta ka i je, makana iaturkenna kerina doni enda. Janah kerina si lit i bas doni enda bekas, kerina si lit i bas doni enda tanduk, takluk kerina man Dibata. Termasuk tinepa-tinepa si la kesah pe. Adina kita erkesah, tumbuhan, rubia-rubia ras manusia erkesah, ma bage? Termasuk tinepa-tinepa si deban pe, kerina tanduk, takluk man bana. Jadi, adina sioge kari ayat 7, ikatakenna makana, "Tupung isergangndu kiam lau e, bagi perentahndu lawes ia," nina. Jadi, e me taklukna doni enda man Dibata, sebab ia me empuna. Ia tinepana. Jadi, adina lit asuh-asuhenta, tentu salah sada hal si pertama si paling membanggakan kita, adina asuh-asuhenta e begikenna katanta. Jadi, adina lit ntah pe mupingna ntah kucingta bage, "Duduk," nina, duduk ia, meriah pe siakap, ma bage. Jadi, enda me bagian labo ngabarken kita asuh-asuh Dibata, labo. Tapi ngabarken Jujurkenndu kap man bangku. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perukurenndu. Nomor 2, sipeduaken. Benih si sihuan kami, e kap i bas Kam nari. KuasaNdu si manca turah, kuasaNdu manca erbuah. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perukurenndu. Gelar Jesus Kristus kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas keleng ateNdu si enggo ialoken kami seh ku bas paksa doni enda. Karna enggo ka iorangi kami kataNdu, guna ngajari kami ngelestariken alam ras isina si enggo iberekenNdu man kami. Bas si enda Bapa si i Surga, kerna oraten kami, kerna kataNdu i bas Masmur enda, erpengarapen kami alu kuasa KesahNdu si Badia, ngerana kam ku pejabat-pejabat negara kami. Sebab bas oraten kami enda, adi kami saja ngenca ngukurisa, labo lit kedungenna janah labo mungkin terjadi bagi si niarapkenndu, sebab kami la erkuasa guna si e i tengah-tengah doni enda. E maka alu kuasa Roh KudusNdu, kata si iberekenndu man kami e, sampati kami, alu kuasa Roh KudusNdu kam ngerana ku pejabat negara kami enda, si mengerti kerna keadaan enda. Gelah ia ngaturkenca man kerina masyarakat Indonesia terkhusus, lanai ngelakoken si la mehuli terhadap isi alam si enggo iciptakenNdu. Enda me sura-sura kami, Tuhan. Kami pe ikut berusaha untuk si e. Bagenda me turi-turinna Bapa si i Surga. Sabap adi kami kerjeng-kerjeng bagenda ngenca lingkungan kami enda, berusaha kami untuk sikap sama si ngena atendu. Bagenda me ragam kami, Tuhan, kerna kataNdu si seh man kami berngi si sendah.